كيفاش حتى دار لهم القمل؟ من l'école اختي، من l'école. بنتي سيرينا دير la piscine، دير la piscine ويديروا داك ال bonnet فوق شعرهم parce que c'est interdit تعوم بلا bonnet ويدوشوا تماك بلا ما سيرينا انت دوشي كي تكملي la piscine. يدوشوا حنونه. D'abord, on rentre, on enlève les chaussures. Ah. Après, on se met, on s'habille. اروحي احكي لحباباتي كيفاش ديروا la piscine. هاي دوك تقول لكم سيرينا كيفاش Là, on a يديروا. arrêté la piscine. دوكا ils ont arrêté. قالت لك on a arrêté. حتى حنونه تقملوا لي وساو لي باش ils ont arrêté la piscine. قولي لهم bonjour. Bonjour البنات, ça va؟ Je vais vous raconter comment ça à la piscine. On rentre, on enlève nos chaussures et nos chaussettes. Après, on les pose. Et après, on va se mettre dans les vestiaires. Après, on met le maillot de bain. Après, on se met en queue une queue des filles, une queue des garçons. Et la maîtresse, il y aura deux maîtresses avec ce savon. Et où le savon bébé, là. Le savon, c'est bon. قولي لهم le savon بلا ما تبغي. Avec du savon. Et après, ils nous donnent de la main. On va se nettoyer dans la douche. Après, on attend un peu que les autres écoles ils finissent la piscine. Après, on fait la piscine. On fait plein d'entraînements. Voilà, et le problème que هي كي دير ها حنونه ومن بعد كي يكملوا هادو les étapes، زعما هضرت لكم بالتفصيل، شعرها يقعد مشمخ ويقعد 2 سوايع، 3 سوايع. تبركلت لي مرضت، non seulement تبركلت تمرض وزيد حنونه القمولي. حبسوا دوكا la piscine، صحاب la piscine كاع تقملوا. وراكم تعرفوا جابتهولي للدار حنونه، جابتهولي للدار. هادي لاصقه في راس هادي، قاعدين ب les tablettes، هادي قدام هادي. مدت لخواتاتها. نلقى قلت لكم في طبزوز قمله هكذا تمشينا. كيفاش فقت؟ كيفاش فقت؟ هذه هي. Mélissa, tu as fait ton goûter. T'as pris ton goûter. Mais c'est bon. صح. Maman, moi je me mets là. فهمتوا حنوناتي؟ هذه هي الحكايه. دوكا راني معاهم، راني نحي. واش راني نحي؟ شريت ال produit، ما نكذبش عليكم. دوك ندير لهم ال produit يقعدوا به وندوش لهم على سعدي. البارح بدلت كاع les draps، بدلت كاع غلافات مخايد، بدلت كلش. عطاوني حتى واحد ال produit كي نديرو لهم في شعرهم والشامبوان نغسل لهم به spécial. كاين واحد ال produit نحطو في الحوايج، في les draps et tout، on sait jamais الا كانوا تماك يزيد يقتلهم.